E ngā mana, e ngā reo, raurangatira mā, nau mai hoki mai ki tēnei hōtaka o tātou e kīia nei ko Something for the People! Auē, ko ngā tāne e ngunguru nei, nau mai hoki mai Rāniera, tēnā Koe, ko wai te kapa toa, e hoa mā? Ko wai te kapa toa? Kahurangi? Kikorangi? Āe, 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 ko Queensland, ko Queensland. Tēnā koutou. Āe, me, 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 me paku kōrero tātou pea mō tērā. Tautoko ana a Rāniera i Queensland. Āe, Queensland, āe. Ko taku pātai, hea te take kei te kaha whakapono tātou ki tērā kēmu. He pātai pai, he urupounamu pai. Ko te take i tahuri atu ai au ki tēnei kapa i te mea i te wā i tahuri atu au ki te rīki, he nui ngā Māori, ngā kanohi parauri i roto i te tīma o Queensland. Ai. Ko tae atu au ki Caxton Street. Oh, ne? Suncorp. E, rawe. Koe, G? Oh, hei korero tuatahi pea maku, morena, a Te Wehi Wright, Hikurangi Jackson, morena, a, ngā kaitautoko i te kapa New South Wales, morena, morena ki a koutou. Um, morena. Morena. Um, taku tino kaitākaro i roto i ngā tau ko Greg Inglis, um, nā, South Sydney Rabbitohs, koira taku tangata. Iwi taketake. You know, i roto i ngā tau, uh, i, i, i kaha whakapono au ki a Queensland, erangi i roto i ngā tau i tata nei, kua, kua āhua oho ake ahau me te whakaaro, He aha tātou e hūrō nei mō tēnei kēmu? Hara i te mea e, e, e whai pānga ana tātou ki taua whenua, aua tīma? Oh, i te mutunga iho, ka hoki anō ki tō kōrero, ko te wehi o te whakaaro. Whakahihiri nei i a mm. tātou, whakahihiko nei i a tātou. Hoi anō, ā, i, i, i nā pō e hoa, i mahue i a koe tētahi huihuinga pai i, i whakarite e mātou he paku talanoa, arā, noho ngātahi, inu kāwha te mahi. A bula brother. Ai, ai, ai. Ana, bula kei, brother. Kei te pēhea te puku ināiane? E māro ana, e māro ana. Uh, hoi anō, pai, pai, pai te wānanga. Engari anō ngā whakaaro i te rere. Ai, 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 i te rere. Tau, tau. Um, hoi anō, uh, nau mai hoki mai, bro. Um, hei, hei, me, me, me kōrero anō tātou. Tētahi anō, i mua i tā tātou koke ki, ki roto i ngā kaupapa. I kite au tētahi pōhi i Rāniera, mm. e pīrangi ana koe ki te whakatū tētahi podcast kapa haka, bro. Ai, koira te Āhua whai. rite pea ki, ki, a, ki ā māua kaupapa. Koira te whai, me taku tino hiahia kia riro, um, um, kia, kia whakamahia tēnei tēpu, ah? ēnei mihini hopuoro katoa, wēnei raiti, wēnei kāmera katoa. Um, koira te whai i tēnei wā, ko te ingoa o te kaupapa nei, ko Front Row Middle Ā, ko te aronga kia haere ki te uiui i ngā tino kanohi kite o te ao kapa haka. Hoi anō Rānera, ko te front row middle koe, eh? Hei, hei, kia, kia, kia kite koe a te, a tērā tau, tēnā pea ka eke a Rāniera ki te, ki te Ake nei, tūranga o me te front row panoni middle. te ingoa ki te left wing. E, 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 oh, me panoni rānei ki te toa whakaihuwaka. Hey! Anyway, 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 anyway. Ka mātou e konei hoa. Ai, ka mātou, ka mātou i konā. Hoi anō, uh, nau mai hoki my brother. Uh, e te whānau, uh, arā noa atu ngā kaupapa hei āta wānanga mā tātou i tēnei rā nei. Uh, e, uh, piri mai ana a uh, Tama Pōtaka nō te Pāti Nahinara a ko ake nei. E āta wānangahia ana anō hoki uh, e mātou, otirā e tātou, Ā, te whaikōrero a Te Kāhautu Maxwell i tū i te wikene kua hori atu nei, āe, kua kōrero, kua kite tātou i ngā pūrongo o te wairangi, kāore anō tātou kia āta wetewete nei i āna kōrero. He aha anō hoki ngā hua, ngā painga me te pānga mai o ērā kōrero ki a tātou te iwi Māori? Nau mai te hapa, ā, ko aua hapa anō rā, me Um, tētahi i, i puta a Montel, e hoa. Ah. Uh, I roto i ngā wiki, o tērā wiki, i puta a Montel uh, ki te ata, uh, ki te rangahau anō hoki i ngā behind the scenes o Kairākau, he terenga hou. Ka puta ako ake nei, nō reira, koirā te hōtaka e hoa mā. Hoi anō, i mua i tērā, anei te wāhanga e kīia nei ko Something for the Pūrongo People. Kereama. Kia ora. Tōia mai ngā take nui o te wā ki tēnei pae, e hoa. Āe, mōrena, tēnā tātou e te iwi, ko te kaupapa kei te ngutu o te makiu i tēnei wā nei, ko te tāpaetanga, te wā tuku tāpaetanga mō ngā tohu reo rua huri noa i Aotearoa, kei te tātāhia te kaupapa nei e Nāhinara, e Simeon Brown, e Chris Luxon, otirā e Mike Hosking anō hoki. Mm. Engari, pēhea nei ō tātou whakaaro ki tēnei kaupapa? Whakamāorihia te katoa. He aha te kōrero? Ko wai te pōrangi ka, ka whakahē i te... Whakamāori atu katoa. Koira. Āe, nō reira, he nui ngā um, kaupapa kei te rere haere, ko te tatau tuku tāpaetanga e tuwhera ana i te iwi, tukua atu ō koutou whakaaro kei, uh, kei pari nui mai ko ngā whakaaro o te hunga kaikiri, o te wha, hunga whakahē anō hoki i tēnei kaupapa. Ka watu, ka, me, me pātai tātou i tēnei kōrero ki a, a, Tama. ki a Tama, mm. ako ake nei. Ai, ai, I te mea ai, ko tana pāti. Tōna te pāti. Ai, ai. Ai, ai. Kei te kaupapa tuarua i te iwi nō ngā rangi tata nei ka puta ngā tohu Voyager Media Awards me te aha he kutanga Māori i whai hua i tērā o ngā hōtaka otirā i tērā o ngā pō tuku taonga ko Te Karere tō tātou hoa a Rāniera me te hōtaka o Te Karere tētahi i eke i te Best Breaking News nē? Ko D'Angelo Martin te kairīpoata nō Ngāpuhi rā i eke i te kairīpoata rangatahi o te tau nō The Hui ko Tuturu Māori anō hoki tērā. Ko te tohu kairangi i whakawhiwhia ki a Mihingārangi Forbes, ā, tērā māreikura o tātou, me Moana Maniapoto i wikitōria i te kairipoata Arts and Culture. Tino pai. Toi, Nō reira, Voyager Awards mō te, mō ngā pūrongo, nē? Mō te ao kawe pūrongo, journalism. Kia ora, journalism. Nō reira, e mihi ana ki a koutou ki ngā Māori i eke, otirā ki a koutou katoa i tohua i roto i ērā tohu. Pēhea, ke, pēhea e, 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 e tokomaha ake ai ngā Māori e wikitōria ana i roto i tērā whakataetae? Well, e aua, engari ko te, ko te mate, ko te ruarua o ngā Māori e whakauru atu ana, nē, nā runga i te tukanga. Ā, koutou e mōhio ana ki ēnei momo āhuatanga, me ka mate te Māori ki te whakapehapeha i a ia anō, e whai wāhi atu ai ia Ā, ki ehara ngā i te mea tohu ko nei. rātou kei te toro, nē. Karekau. Māu anō koe e Māu kuhu. anō e utu, māu anō tō tono e utu, Ai. māu anō ā, ō painga e, e, e tuhi, e whakahua. E, e whakaatu. E, e, e whakaatu atu ki a rātou, nā, kua kōrerohia tēnei kaupapa ki a Voyager, otirā ki ētahi atu, ā, i runga i te wairua Pākehā o te tono. Tino kino, nē. Ehara i te mea tino kino, hoi nō he, he hoa tērā? Te tuhi i tō anō tono? Ka mutu, arā noa atu ngā, e kore kore, kāore anō au kia kite, erangi e whakapae ana arā, arā noa atu ngā pepa hei, hei whakamahi māu, Ai, ka mutu hei he whakakī māu. au atu i te 100 tāra, hoi nō. Um, nō reira, hei whakapātaritari noa i a tātou, nē, uh, e te iwi, ki te whakatūpei i a tātou ake tohu whakamānawa i a tātou anō. Mm, kia ora. Ai, tika, tika. Paearu Māori. Mā, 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 um, Hidden Figures tērā e mahi. I, i pai ki au a rātou um, tohu tētahi IG post noa iho, ā mātou superstars i tēnei tau. Oh, Nē? Ātaahua! Rawe. Ko te kaupapa tuatoru e te iwi a tātou e, to, e kōrero whakamānawa ana i whakawahia, otirā i whakamānawatia a Koro Trev. Ai. Te Horo Waewae Maxwell, otirā ko tā Haare Williams anō hoki tēnei nō Ngāti Rongo, Tūhoe, i whakawhiwhia ki te tohu tā, ā, rāua ko Te Horo Waewae Maxwell i whakawhiwhia ki te Companion of the New Zealand Order of Merit i tēnei wiki. Ka mihi ake ki a kōrua hei ngā rangatira. Ko John Armstrong anō hoki tētahi nō Rotorua nei, he, he tākuta i whakawhiwhia, otirā i whakamānawatia. Rā koro, Trev! Hai. Ātaahua. Ana, um, he, he nui ngā Māori, ka mutu, uh, ko te wahine e tuku ana i te tohu he Māori. Hine. Ai, ai, e pai tērā, e pai, pai ēnei whakamānawatanga. Ai, pē... I, i tae atu hoki a Te Reo, oh, i te, inā hoki ko tō pāpā tēnei. I pēhea ki a koe? Ai, tēnā koutou, i ātaahua. Ā, anei a Pāpā e ngana nei ki te pupuri i ōna roimata i tana, Kia ora. ia, i whakahīhī pai mātou. Ā, i reira hoki te, te kaumātua rā, a Kura Moe, Moe au. Āe, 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 whakanuia ia. Āe, ka mutu me mihi, ā, ka tika ki a, a Joe Harawira me te, kia ora, ā, me te kaikaranga i Māori tā rā, i whakamāori rātou i tērā kaupapa ōkawa, nē, tino ōkawa, tino flash, nei, hoi anō. Āna, āna. Ātaahua ērā whakahaere. Māku e kī atu, te tau e tū mai nei ngā tohu a te Kīngi, Tā Trevor. Tēnā koe. Tā Trevor. Rawe. Ai, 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 tā tātou. Oh, shame. Tā tātou. Kia ora. Uh, kia ora. Nā, rā, e, e koke ana te waka e te iwi uh, ki ngā polls o te ao tōrangapū. Nā, kua piki te Pāti Māori ki te, ki aua, ki, ki tua atu o te whā paihēneti, 4.5 paihēneti. He nui tērā! Tōna ono tūru tērā mehemea ka, ka ū tonu rātou ki tērā taumata tae rawa atu ki te tau pōti, ā, otirā ki te rā pōti. Kei te piki, nē? Kei te piki. He, he, he moemoeā, he, he, he harore rangitahi noa iho tēnei. Ai, whetu kamokamo. Mm. Yeah, aua, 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 he aha whakaaro? Tino pai ki au, 4.8 paeheneti, ono tūru. Ka pai. Ono tūru tērā. Ono tūru. Mana nui, nē, kei roto i tērā. Ā, i te wā i a um, New Zealand First e noho ana i te tūru o Kingmaker, kāore rātou i eke ki te ono tūru, ki taku mōhio, e rima pea. Ono, tērā takiwā. Hoi anō, ko te kōrero ia kei te whakapā atu a Nāhinara ki a Winston, otirā kia, kia whai kāwanatanga ai rātou ko act te taha matau o te whare. Nō reira, hei te roanga o te tau tātou ka kite. Me pērā. Oh, me pērā ka rātou ka tika. I te kore nō rātou, hī ana kia mahi tahi. Hei whakatepe ake e te iwi, kua kite tātou kua rewa, wa akuni ka rewa a kaukau reo Māori ki te ao, me te aha kua puta hoki ngā tono mō te hōtaka tuarima whakamutunga anō hoki a Disney Reo Māori ko Encanto. Nō reira, kia kaha kōrua ki te whakauru atu i ō kōrua ingoa. Encanto. Encanto. Ai. Hei tā Bruno. Tuiri. Bruno. Ana. Hei, me tērā marama ka puta a Koko, nē? Hei te marama e tū mai nei puta ai a Koko. Nē! Te āhua nei taku rongo he pai ake i te... I te mea tūturu. I te mea Pākehā, reo Pākehā. Ā, tāua, ā, Nō reira, ua e mihi horo ana tērā. ki a Matewa Media, otirā koutou katoa ngā ringaringa me, me ngā waewae. Hoi anō, um, ana, kia tōwaitia te kōrero mō te State of Origin, e 26 ki te 18 puta te ihu o te kapa a Queensland. Āe, āe. Ka pai. Tēnā koe Ka Matau. mātua i konei ngā karere o te wā e te iwi, tēnā koutou katoa. Ātaahua, ātaahua. E titiro ana au, ā, kia maunga awa moana, um, political polls, that's a huge margin of error. Um, he, he tika tērā in ētahi o ēnei polls. E, e, and koinei te take, koinei te, uh, te kōrero a ngā kaitōrangapū, nē. Mēnā ko ra, kei raro rātou e putu ana, kei te kī, ah, kāore mātou e whakapono ki ēnei, te mea, te mea, te mea. Ai, ai, engari ko te, ko te rautaki me titiro koe ki ngā polls Ki te katoa. katoa i, i, i roto i te tau, hei reira koe i kite ai te tau waenga. Ai. Nē. Ā, ana, Kei reira te Pāti Māori, tō, tōna toru i waenga i te 3.5 me te 4.8. He tino interesting tenei e te whānau. Nō reira, i a tātou e kōrero tōrangapū ana, me koke tātou ki te wāhanga e kīia nei ko Something for the Kaupapa People. Āe, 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 ngā mahi tōrangapū, nā, me koke tōtika atu ki te manuhiri e tatari mai nei, e whanga mai nei ki a tātou. Nō roto mai i te pāti Nahinara, erangi kei noho tātou ka pōhēhē koira noho ana mahi, nē? Kahore, he ika āwhina nō Te Panekiretanga, ā, he tangata kua roa e kōkiri ana i ngā kaupapa Māori i roto i te ao Māori, ao hauara, ao pakihi anō hoki, hoi anō kei konei ia te mema pāremata mō Kirikiriroa ki te uru, mō Nahinara, anei kua tae mai nei a Tama Pōtaka, Chief, mōrena ki a koe! Oh, kei aku toi huarewa koutou ko te whanau, e mihi ana. Tēnā koe Chief. Morena, morena, Hei morena. pātai tuatahi, nō tēhea rangapū koe brother? Uh, te rangapū a uh, Te Tokotoru Tapu. Tēhea tērā? Tuatoru? Tuatoru? Oh, uh, tērā rangapū a uh, Pau me Tīpoti Wharehuia mā. Ai, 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 ai. Ai, nō te, nō te uh, rangapū tuarua au, engari i tae au ki te hui tuatahi, mō te rangapū uh, tuatahi, i te mea i te tautoko au i ō Bentham mahi ki Te Wānanga o Aotearoa. Kia ora. Nā Te Wānanga tērā kaupapa i whakamaunu. Ai. I pai atu, haere pai atu au ki reira, engari kite au i ngā, uh, ngā taika me ngā raiona o te ao reo Māori, oh, ka huri ki te rangapū tuarua. Ka pai, tika, tika, O ētehi tika. o rātou, ehara i te taika, he pūmā kē. ai, ai, ai. Ka mutu ētahi o rātou he, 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 he ngeru, he poti. Uh, hoi anō, e hoa, um, ehara i te mea i toia mai koe i tēnei haora o te ata ki te kōrero mō te panekiretanga. Uh, hoi anō, uh, kei konei koe, ko koe te kanohi uh, o te ao Māori ki roto i tō pāti, o te pāti Nahinara. E hoa, Kei te pēhea tō wairua i tēnei wā? I, i te mea māku ki a koe, ia rā ka tahuri au ki ngā pūrongo o te wā, he pūrongo hou kei te puta, ā, mō te kore i pai o Nahinara ki ētahi o ngā take o te ao Māori. Kei te pēhea tō wairua i tēnei wā, brother? Well, me kī kei te whai au i ngā kōrero a tērā mātanga a Oogway ki te kaupapa ki te hōtaka Kung Fu Panda. Ahakoa te pai, te kino rānei a ngā mahi a Tāwhirimātea, ko Tāwhirimātea noa o tērā. Nā reira, kua piki te ora, kua piki te kaha, Kei te aroha tonu taku whānau ki a au. Engari ko Koirā te, te mea nui. ko te tino ia o te pātai a Shay, kei te aha kē, kē, kē koe Chief, kei te noho hei whakapaepae kanohi noiho nei, kei te tātā rānei i tō kapa, i tō Oh. tira mō tā rātou whakatakahi i te reo Māori? Āe. Yeah, kei, kei te, me kī, kei te, uh, kei te whai hītori, kei te whai hētori hoki tō mātou pāti i ngā takahitanga a te pāti i ngā rautau, i ngā tekautau ka huri. Ā, me te mea nei e mōio ana koutou ki ngā mahi o tēnei pāti i te tau 1972, nā tēnei pāti te kaupapa Te Aotearoa Polynesian Festival i whakamaunu ai. Nā reira, ko tō te ingoa ki runga i te kapu whakaihu waka, ko tērā tangata a Duncan McIntyre, nō te Pāti Kahurangi a ia. E tautoko ana Nā reira. Tama, e tautoko ana koe i ngā tohu reo Māori, reo rua, kāore rānei? Oh, kua, kua ngāwari noa o au i te tautoko i ngā tohu reo rua Māori. Hoi anō, ā, i ngā, i ngā tohu e tino whakatūpato ana i te tangata. Pērā i ngā ēti o ngā urunga me ngā putanga ki runga i ngā huarahi matua, kia āta haere te whakatohu, ā, te whaka, ā, riterite mai i te tohutohu reo Māori. I te mea i a koe e taraiwa ana ki runga i te ara matua, ā, ka, ka neke atu i te 100 kiromita ia haora, ia haora. He itiiti noa o te whakatahuri o te kanohi ki ngā, ki ngā tohu. Nē, Ā, nā reira, ērā Chief. momo tohu, I āna, rangahau au. āna, I i te mea, rangahau ahau. kei te, kei, kei, kei te, kei te whaiwhai haere koe kia kore koe e uru ki ngā rua me ngā tomo Āe. ki runga i ngā huarahi. Kei, kei te rongo So, i te ia o ki tērā a au kōrero, nei, e, wa, e engari, ngāwari ana au, e ngāwari ana au. Engari, e ai ki ngā rangahau o ngā whenua maha o te ao, ehara i te mea ko te reo ruatanga, ehara i te mea ka piki te mōreareatanga i te reo ruatanga. E Yeah, hoa. well, ki, ki a au nei, yeah, nā, nā, e, e tika ana ki ngā rangahau a ēti tangata ki runga i a, ki roto i a Waka Kotahi. Hoi anō, ā, ki a au nei, e ngāwari noa, ā, nāwari noa iho, i te mea kei te mārama au ki ngā, ki ngā reo e rua. Ā, nā reira, i te wā, ā te wā ka whakatahurihia ngā tohu reo, ā, kotahi, i a Waka Kotahi, ā, ka riro mā rātou ā tērā wā e whakatahuri me pēnei, me pēnā. I tēnei wā kei te parore haere rātou, ā, ki te āta whakarongo ki ngā hiahia me ngā wawata o te iwi. Hoi anō, e kitea ana te nuinga o ngā tohu ngāwari noa, oh, whaka, whakaritea mai kia tohu reo rua. Tama, ko Engari taku. ētehi o ngā tohu, āta whakaarohia. Ko taku pātai ki a koe Tama, he aha te take i mate koe ki te whakatika i tēnei raru i, i te tutūnga o te puehu i ngā kōrero a Simeon Brown te hanga nei, ko koe te Māori ka haere tōtika ki te whaka, ā, ki te, ki te tuku i te panipani i te rongoā ki ngā, ki ngā kōrero e puta nei i ngā waha, ā, Pākehā o ngā tāngata pēnei i a Simeon Brown, he, he, he pai tērā mahi ki a koe te, te panipani i te rongoā mō No, ngā, no, mō ngā um, hapa, mō ngā hē yeah. a, a Nāhinara? Well, e, e kore au e, i tēnei wā, e riro mā nā tangata pērā i a Simeon, te tū motuhake, te tū uh, kotahi anake ki tōna ake pae. Uh, kei te haere au ki te whakatūwatawata i ngā, i ngā kōrero a te Pāti Kahurangi. Pēhea, Uh, um, e kore au e... He aha ō whakaaro, Chief, ki ngā kōrero e mea ana, and ehara ēnei kōrero i te kōrero hou, erangi nā runga i ngā, i te kaha o te puta o ngā kaupapa pēnei i tēnei nei, ngā kōrero e mea ana āe mārika, e wīha, he wīhara kurī katoa wēnei. Ana, he aha ō, ō kōrero ki tērā māpau, i te mea arā te iwi Māori kāore i te tino pai ki ētahi o ngā, o ngā take, ā, ki ētahi o ō koutou whakataunga, pēnei i te kore i pai ki, ā, te mahi ngātahi, ā, pēnei i tēnei nei, ngā tohu reo Māori, ā, arā noa atu, e, e kitea ana anō hoki, te wīhara kurī nei, ā, he, he taitara tēnei ka, e uhia ana ki runga i tō pāti, he aha tō whakahoki ki tērā? Ko taku whakahoki mō te kaupapa nei, te tohu reo rua me ngā rua tomo ki runga i ngā huarahi, ko te, ko te wiha a Kuri kia riro atu ki a Minita Michael Wood. Nāna anō i whakariterite mai kia, kia, kia hākū, kia wetewete rawa. te huarahi i waenganui i a Hāmutana ki Tāmaki Makaurau. Koirā me riro ki a ia te kāri kōwhai i tēnei wā i tana koretake ki te whakapai i ngā huarahi. Koirā te, te, Ehara te, tērā i taku hāunga ko pātai, ngā hoi mahi, anō. hāunga ko ngā mahi a New South Wales, bro, ruarua noa iho rātou. Engari, engari, koirā te wīhā kuri ki a au, Engari. me uh, whio mai, whio mai ngā kai, kairipoata i te takotoranga kino rawa o ngā huarahi, ahakoa ki Waikato, ki Tuakana. Moehau, Tama. ki Hikurangi rānei. Aroha mai. Ā, kei te rongo koe i te taumahatanga i te mea ko ēnei momo kupu ka puta i tō pāti he tahu i te ahi o te kaikiritanga kia Koia. tīkā, kia pū, pūkā rā, ra, Koia. rawa nē. Um, kei te rongo koe i tērā taumahatanga? Oh, e hoa, kei te tahuna mai aku tukemata i te rongo. Nā reira, kei te, kei te rongo pai, kei te uh, uh, rongo, uh, kei te, kei te kitekite uh, e aku taringa, uh, kei te rangona e aku karu. I ērā momo whakapae uh, mō tō, tōku pāti, te Pāti Kahurangi. Me te mea nei, e uh, pōkaikaha ana au uh, ki te uh, whakamataara, ki te whakamataara I tōku waki pāti ki ngā hītori me ngā takahitanga o tēnei pāti ki te tautoko rarahi nunui i ngā wawata Māori. Tērā taku whakapae, ko tō te rōpū Raipa, tō rātou kaupapa te whakanui i te kāwanatanga. Tō mātou ake kaupapa i ngā tekau tau ka huri, te whakanui i te tino rangatiratanga. Na runga i Koirā tera, tā na runga i Hēkia. tera whakaaro e te tuakana e tama, ā, hei whakakōpani ake pea i wā tātou kōrero Ai, i ai. tēnei ata. Ā, whakamāramahia mai ko wai ngā Māori ka whakatūtū i ō rātou ringa kia tū hei, ā, hei mema Ooh. pāremata mō nā Hīnara i tēnei kōwhiringa pōti. Mm, tika. Yep. So, katahi ko Shane, te tākuta, Reti, ko Hārete, ā, ki Te Tai Hauāuru, ko Hinerewa Te Hau, ki Tāmaki Makaurau, ko Dan Bidois ki Raki Paewhenua, ko James Meager nō Ngāi Nā Tahu ngā ki tūru, ki Rangitaiki. ngā tūru Māori, ki ngā tūru Māori. Tūru Māori. Ko Hinurewa ki Tāmaki Makaurau, ko Hārete ki Te Tai Hauāuru. Tēnā koe. Well, um, e te rangatira e mihi ana ki a koe. Ka mutu, pai ki au uh, tō āta uh, tahuri i te kupu hītōria ki te hertoria anō hoki. Uh, he tauhou tēnei. Uh, nō reira, e mihi ana ki a koe, my bro. And, e, ahakoa, ahakoa ngā, ngā pōraruraru o te wā, e mihi ana ki tō uh, ūpoko pakaru eh, kia haere tonu i runga i tēnei huarahi o tātou. Nē, nō reira, uh, kia pai te roanga atu o te rā ki a koe, ngā mihi nui, nē? Ka rite. Hoi, me mihi, me, ki au nei, i au e, e, e kōrero atu nei ki a ia, me mihi hoki tana maia Ah, ki te whakautu i me ngā maitai. kōrero. Me, Ma- me, me maitai te tuara. Āe, mātotoru te kiri, nē. Āe. Ā, e mihi hoki ana ki a koutou e, e tākupu mai ana, e kite ana au ngā tākupu. Ā, te hanga nei, kāore te nuinga o koutou i te tino whakaae, ā, ki ētahi, ā, kōrero e puta ana, hoi anō, ā, Koinei, koinei te kōrero a, a JT i roto i ngā tau, nē, mō, mō tana wehe i te Pāti Reipa, ā, mō te kōrero e, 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 e hereherengia ana te ārero i ēnei pāti nui, nō reira, ahakoa ana, ana whakapono, ahakoa ana pīrangi, e hoa, me, me ū ia ki, ki, ki ngā rārangi o tana pāti. Āe, koirā au, koinei au e mihi nei ki a Tama, ā, otirā ki ngā Māori kei roto i tērā pāti, i te mea, Ahakoa te aha, a Pae Tū Pae Hinga me ngā tini taumahatanga o te wā me whai reo, me whai kanohi Māori tātou ki ngā pāti katoa. Tika. Ahakoa kei te tōtō ia i te rārangi e tana pāti, Āe. um, ā, whakawaho nei. Akene pea he whakapaepae kanohi noa iho nāna, ana, kei, kei reira kē ia e pakanga ana i te pakanga, engari, ā, koira te mate nē, o te, o te whakapiri atu ki ēnei momo pāti. Nō reira. Me ko... Pai, he, he kupu hou hoki i puta i a ia, nē. Hertoria. Hertoria. Hertori me te hitori. he, he auaha tēnei tangata. Nō reira, e koke ana tātou ki tētahi atu kaupapa. Um, I te wikene ko hori atu nei, i te Rāhoroi, tū ai uh, te rā uh, waitohu uh, i te kerēme a uh, Te Whakatōhea. Nā, he nui ngā roto me ngā waho mō tēnei kaupapa. Um, kāore au i te pīrangi, oh, me kōrero tātou, arā noa atu ngā take. Nā, ehara i te mea e motuhake ana tēnei ki Te Whakatōhea anō hoki. Ko ngā iwi katoa e waitohu ana i ēnei kerēme, kei reira katoa ētahi iwi, ētahi hapū, kāore i te whakaae, hoi anō, koinei te huarahi e takahi nei tātou, nē? Nō reira, kei te kōrero tātou mō te whaikōrero a Kāhautu Maxwell. E pīrangia ana mātou ki te āta wetewete i ētahi o ana kōrero i te mea, āe, i puta i a Te Karere, i puta i Te Ao Mā, Te Ao Mārama, ngā mea katoa, ngā kōrero mō tēnei kerēme, erangi kāore anō kia āta ruku ki te hōhonutanga me te whānuitanga o ana kōrero. Kia ora. Āe, ā, ka aroha, ka mihi, otirā ka aroha ake ki a Te Whakatōhea me ngā tini uri i, i, kua pāngia e tēnei momo āhuatanga. I te mea āe, ahakoa neke atu i te 100 miriona tāra te uara o te kerēme, ā, kua aua atu i te 150 tau e, e tāria ana e, e Te Whakatōhea, arā tonu ētahi, ko ngā uri a Mokomoko, ā, ko ētahi o Te Ūpokorehe, kāore tonu i whakaae kia mokoa tēnei kaupapa i ngā rangi kua okioki nei. Me te aha i kitea te tutūnga o te puehu nei, koirā te hei horopaki mā tātou i te mea kia mārama ai tātou ki te ia o ngā kōrero a Te Kāhautu. Āe, āe. He nui āna kōrero e te whānau. Now, kia mōhio mai koutou, um, Ka āhua roa tā tātou wete i tēnei, nē? Ā, i te mea, inarā hoki, he, he aha tēnei mea te, te Māori News? Ā, kei konei, kei roto i tēnei, ka mutu, kei roto i ana kōrero ētahi mea, he, ki te nuinga o tātou, koinei te take e pīrangi ana au ki te āta wete i tēnei, ki te nuinga o tātou, ā, ka rere i, i, ki runga noa iho i te mātenga, nē? Kāore, kāore, he mea uaua ka, ka, ka kapo i ētahi o ēnei whakaaro. Nō reira, ā, me te, me wete tātou. Nō reira, ko te mea tuatahi, nā, koinei pea tētahi o ngā mea nui i kapohia e te nuinga o ngā, o ngā hōtaka pāpāho, hoi nō he hātekehi. Nō reira, pīrangi ana au kia tiki, koinei te kutanga tuatahi mai tana whaikōrero i tū i te Rāhoroi ko hori atu nei. Kia mātaki tātou. Take heed of my words. We have the tribes of the land sitting here. Yet, we are your colleagues. Kei hea ngā Minita Māori? Kei hea rā koutou? Taku rongo ko te hui a taua Reipa. E ki e ki pōkokohua mā. Te hui a taua Reipa, 183 taua Te Whakatōhea e tatari ana mō te hui a taua Reipa. Ko tukuna mai wana papipapi hei kanohi mō rātou. Kei hea nā rangatira? Kia hoki anō rā ki tērā kōrero ko te ihi o te kupu, ko te wehi o te whakaaro, anei e tū ana, e kite, e rongohia ana i roto i ngā kōrero a Te Kāhautū, e tukuna mai ana ngā papipapi o te kāwanatanga hei kanohi mō ngā Minita Māori. I hea kē ngā Minita Māori? Āe. Kua kōrero kōrua ki a Penny? Kāore anō. Āe. Tētahi wāhanga o te kōrero kāore i puta i tērā kutanga kōrero, ko tana pātai tōtika, i hea, kei hea kē taku irāmutu a Peeni Hēnare? Kiri, Kiri wai? Āe, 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 āe. Engari, Ka kīia political suicide, ne? Nō reira, he. Engari, tōna tikanga, e tika ana kia tae atu ētahi o ngā mema Māori, me haere rānei ki te hui a taua Reipa. Ki au, āe mārika me haere. Me, me haere mārika. Ngā, at least ngā mea e whakapapa ana, e, e whai wāhi atu ana ki, ki, ki tērā rohe. Um, huri noa i Aotearoa me pērā. Mm. Um, erangi anō, he uaua, mēnā ko tō rangatira kei te kī, he, he kaupapa nui tēnei hoa mā, me haere mai ki tēnei kaupapa, arā, tō tātou hui, nē? I puta i a Te Kāhautu te kōrero political suicide Hai. i tō rātou tamōtanga. Ā, ko Kiritapu Allan te mema pāremata mō East Coast, arā, koirā te rohe o Te Whakatōhea. Hai. Ā, ki ō whakaaro, ka, ka rongo a Reipa i te ngau o tēnei āhuatanga, i tōna korenga i tae atu ki tērā o ngā whakataunga, kaupapa? Ka rongo mēnā, ā, Kei reira ētahi hōtaka pēnei i a tātou he rite tonu te hoki atu ki te pāpāho i te mea. Ko te, ko te mea kē, mehemea rānei e māharahara ana a Reipa i, i tērā āhuatanga, nā te mea e kite ana e tino piri tata atu ana ki te Pāti Māori, horekau he aha, mehemea ka, ka pukuriri, ka, ka wheke mai a Te Whakatōhea, nā te mea, nā, kua oti ki a rātou te, te tūhono i tērā hono. He, he mataaho tēnei, nē, ki te, ki te mīhini o te kāwanatanga. Te mutunga iho, Kei te noho tuakana ia ki a tātou, nē? Koirā, koirā. Nā, e hono atu ana tērā whakaaro ki te mea tuarua, anei, mātaki mai. Just last week we we were correcting words and the meaning of words that you still haven't got right. Whakatōhea did not enter into Waikato's war against the Crown, with the Crown. Waikato's war with the Crown? The Crown declared war on Waikato. Whakatōhea could not allow that to, to remain in its historical account. Why? Anei te Kīngi Māori. When will you learn? I sat there for a week debating, negotiating words. Yet you have your resources, your lawyers, your historians, your supposed linguists. You have the machinery. And it's just te whakatōhea going head to head. How long have we been in this process and how long are you still getting your words wrong? This is my message. Get it right. Me mihi ka tika. Āe. Ki a Te Kāhautū e e whakatakoto ana i ngā whakaaro o te iwi Māori. He take tēnei kua kawea atu ki te aroaro o te Taraipiunara o Waitangi. Nē, ka, ko ngā rauemi katoa ka riro ki te Karauna, ko ngā utu ka tau ki runga ki ngā iwi ka tangohia mai tā rātou kerēme, te pūtea ka whakawhiwhia ki a rātou. Āe. Ā, nō reira, kua kawea tēnei take ki te aroaro o te Taraipiunara o Waitangi, ā, i te mea he nui ngā ngā iwi, ngā kuia, ngā koroua e mōkete ana i ō rātou whare Koia. kia, ki te whakatau i ēnei kaupapa. Nā, he take nui tērā, a, tana kōrero mō te, ā, momo Ngā kupu. kupu. Te reo. I te mea he, he, he trīki, ā, pat, ā, tautohetohe tēnei, nā te kāwanatanga, e mahara ana au, haere ki te kura reo o Ngāi Tahu, nā, i, he wāhanga tēnei nā Hana, ā, O'Regan, ā, ko te āta wetewete i te whakapāha a te kāwanatanga ki a Ngāi Tahu. I wānanga rātou, koinei tētahi o ngā mea nui, ngā kupu, kāore rātou i pīrangi kia, i te mea āe he whakapāha erangi, kāore rātou i te pīrangi kia actually whakapāha, nē? Kei te pīrangi rātou kia āta, ā, kia kaua rātou e noho ko rātou hei papa. Āna. He nui ngā take ā, i roto i tērā, Waikato's War on the Crown. Āe, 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 āe. Kei te, kei te tōwaitia e rātou te hītori hē a te Karauna mā roto i ngā kupu. He tohu E tērā. whakamahia ana e Mēnā rātou. kei te pīrangi tonu rātou ki te kī Waikato's War on the Crown, he tohu tonu tēnei. Kei hea tātou, ko wai te mana i roto i tēnei, i runga i tēnei whenua? Koia. Nē? Koinei te take, me kaha tātou ki te morimori i ā tātou tamariki. Kei pōhēhē tātou kua, kua pau te, te wā ki te Taraipiunara o Waitangi, ā, kua mutu tā te kāwanatanga raupatu i a tātou i te mea ia te rā, mā roto i te, te rau a te pene, e puta ana ēnei tūmomo āhuatanga. Koia. He take nui ēnei e hoa mā. Ko te raupene, raupene e te iwi, kupu. Āe. Nō reira, anei te wāhanga tuarua o ana kōrero. Tuatoru. Governments change, bureaucrats remain. King for life. My words are also aimed at you, at you bureaucrats, because it's yous who remain. Yous who carry on the process and inform and insist, assist, maybe insist, that the ministers act in a, in a certain way. Get it right. Glenn, you're bloody lucky you went on that Zoom. Peter Bernie had to take all my hits. Hearing the words of my nephew, growling us and loving us. I went to hug him and he pushed me away. That's what your process does to us. Koinei, i roto i ana kōrero katoa, koinei te mea mīharo ki au kua huri ki te whakahua ingoa Āe. a Te Kāhautū. Ko ngā ingoa Pākehā, ko te pātai ia, ko wai ēnei Pākehā kei muri Koia! e kukume mai ana i ngā taura o te kāwanatanga kia kanikani pēnei mai ai a Andrew Little e, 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 e hari nei i te, te whakapāha a te kāwanatanga ki runga o Pōtiki. E, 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 i te mutunga o te rā, bro, e hoki mai ana ki taua kōrero, tū kotahi wehe ka ngaro, nē? Ko tēnei a tūkanga e, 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 Koia. e, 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 a, mahi nei tātou i, i ngā kerēme, he tūkanga whakawehewehe i a tātou, kia pai ai tā rātou a, e, e, kuhu ki waenganui kia noho ko rātou hei atua, a, mā tātou. Creating a grievance by settling a grievance. Koia. Erangi, i, i, i rangahau koe i ētahi o aua tangata rā, nē? Kia mōhio mai koutou, e te whānau, ā, ko te tari tēnei, e, e, kia hoki anō ki ana kōrero, governments change but bureaucrats remain. Mm. Ā, ahakoa ko wai, nā, kōrero mō ā, Reipa, kei hea ngā rangatira Māori e, e whakaae ana au, erangi, i te mutunga o te rā, kāore i a rātou te mana whakahaere, mm. o āe, kei a rātou he mana, Erangi ko ngā kaimahi kei muri nei, matakore nei, ā, e āta whakahaere Hei te ana. tuhi i ngā kaupapa here, i ngā ture anō hoki. Nō reira, ko wai ētahi o ēnei iwi? Ko, ko ētahi i kitea i runga i te whārangi, i wā rātou whārangi LinkedIn, Āe. get this, Āe. i tīmata mai tā rātou mahi i te kāwanatanga i te tau 99. 99 i te whānau. Nōnahea tuhi, ā, mahi ai te kerēme o Tainui? 95. Nō reira, whā tau i muri i tērā, i tīmata ētahi o ēnei iwi. E, e, e mahi tahi ana i roto i te Taraipiunara o Waitangi hei uh, tangata uh, rangahau i ngā hītori uh, a te Māori ake. Uh, nā, kātahi ka huri ki te, ki te tari whakatau i ngā kerēme tiriti nei, Office of Treaty Settlements. Koinei te tino taniwha i roto i tēnei horopaki katoa, ko te OTS. And he nui ēnei iwi nei i whai wāhi mai i te kuhunga mai o Chris Finlayson, ā, hei ā, ā, minita mō ngā take kerēme. Nā, ko Chris Finlayson, ā, karekau he minita i tū atu i a ia mō te whakatau i ngā kerēme. Nā, ko ētahi kei te kī he pai tērā, erangi, e hoa mā, ēnei tāngata nei i, i oti a, e a Kāhautu te kōrero, ehara i te tauhou, ehara i te ihu hupe, e mōhio ana ki ā rātou mahi. Ana, ko te painga o Chris Finlayson, ko hoki anō ia ki te, ki te tohe, otirā ki te kakari ki te hunga nāna i tō atu ki reira, ki te whakatau i ngā tini whakataunga rerekē. Te pai, te pai a, a Chris Finlayson, te pai a Tainui Raini e ki te tiki atu i te tangata e mōhio ana ki ngā roto me ngā waho. Erangi, e, te pai a Chris Finlayson, kao, e, e hoa, nāna ētahi o, o nei raru i, i, i whakatutū, and then kai te e utungia ana e ngā iwi, nē? Engari, engari kei pōhēhē tātou karekau he hua i puta i te whakatau i te, i te kokoraho, nē? Ā, tōna tikanga ko Te Whakatōhea te tuatahi ā, o ngā iwi ki te whakatau i tāna. Hei tā Te Kāhautu, ko ia tētahi o ngā mea i, i aukati i tērā i te tau 95 aha, aha nei. Ā, Mehemea i whakatauria e Te Whakatōhea tana kōkōraho i te 95 kua puta rātou ki te ao mārama inānei. Nō reira, I, i, rung, he i runga, taharua. runga hoki i tērā kōrero i te, i te tau 95 i te wā i te hiahia kia whakatauria te kerēme a Te Whakatōhea ko Ranginui Walker uh, te, te rangatira e kōkiri ana i tērā kaupapa. I roto i tērā uh, whakataunga kerēme, uh, he whāpai heneti te, te relativity clause ka whakawhiwhia ki a rātou Nō reira, mai anō i te tau 95 tae rawa mai ki tēnei rā, i roto i ngā whakataunga Tiriti katoa, ka riro ki a Te Whakatōhea he whā paeheneti o ērā moni katoa. Nui atu i te kotahi piriona tāra kua utua e ngā kāwanatanga mai anō i te whakataunga o Tainui tae rawa mai ki Te Whakatōhea i tēnei rā. Kao, kare te kāwanatanga e utu ana bro, ko tātou kei te utu. Ā, ko te kōrero i roto i te, um, uh, i roto i te mōteatea a Tā Himi Henare, he taniwha horo whenua ko te Tiriti, nāku i huri, he, he taniwha horo tangata kē te Tiriti. Koia. Nē, e hia tau, titiro, Ranginui Walker, nē, Ai. te toki, kua ngaro i a ēnei, nē? E, e hoa, e hoa mai, he, he, hmm, nui ēnei wānanga. Nā! Ā, te kutanga tua aha reini tēnei. Tuawhā tēnei, e kia titiro ake tātou. The Honourable Andrew Little, Minister of Treaty Negotiations, I plead with you, I demand, let's find a way outside the process. Done it with Parihaka, done it with Rua Kenana, We've got our learned friend here, Mr Carruthers. We must work together, Minister Little. Glenn, Jacob, Jake. I think my shoes are better than yours. E pai tērā. Kāre au i kite i ōna hū, engari e whakapono ana au i ana kōrero. Engari, he, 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 he whakaatua i a ia. Āe, engari i te mutunga iho, he tukanga tēnei i whakairohia e te kāwanatanga nei. Nō reira, ko te urupounamu ia, he aha tētahi kaupapa, tētahi tukanga hei whakairo ngātahi mā tātou e tau ai ēnei āhuatanga. Kia mihi au ki a Te Kāhautu i te whakaaro nui ōna kia whai wāhi tonu mai ai ko ngā uri a Mokomoko. Koinei, koinei tētahi o ngā. Nā, e hoki ana ki, ki tana kōrero a ināianei te tāke nei, nā, a, I went to hug my irāmutu, ana, ka peia ia, nē? Ā, koinei te mahi a, koinei te mahi a tō tukanga, nē? Nā, e kei te kōrero ia mō, me pēhea tā tātou mahi, ā, kimi huarahi e kuhu mai ai rātou. Nā, he tika tāna, ana kōrero, nē? Erangi i te mutunga o te rā, e whakapono ana au kāore te kawanatanga i te pīrangi kia pērā. I te mea, mēnā ka rerekē i a rātou te, te tukanga, ā, arā te, te taniwha nui a Ngāpuhi e tatari mai nei. Ā, koia, Nē? koia, koia. O koe rā, i tākupu mai ana a Whatanui, he rapu i te huarahi māmā kia mukua atu ai te toto i ō rātou ringaringa. Koia! Tēnā koe, a Whata. Nā bro, he, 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 he take nui tēnei hei, hei wānanga mā tātou. And um, koinei ahau e mihi ana uh, ki a uh, Te Kāhautu, e, e, tētahi atu ana kōrero i kī ia, um, today I am um, ecstatic, I am sad, I am frantic, o uh, tētahi atu ana kupu erangi, nā runga i te nui me te rerekē o ngā kare ā-roto i te heipū mai i taua wā tonu rā. Um, e tangi ana te ngākau ki a koe e kara, uh, otirā uh, ki a koutou uh, o Te Whakatōhea. E mihi ana ki a koutou, e tangi ana te ngākau, uh, hoi anō e te iwi Māori, kia kaha tātou. Āe, oh, ko te pātai, uh, ka pēhea tā, tā Ngāpuhi Aua! whakatau i tana, tana take? Iwi Mā tuatahi. wai, mā wai e whakatau? Māhau? Mā Peeni rānei? A mā tātou, e toru ngā Ngāpuhi e noho mai nei, e, i te tēpu kotahi i tēnei ata. E, e, something for the Ngāpuhi people, e. Yeah, aua, aua, erangi, you know, uh, mēnā kei te kōrero nama tātou, kāore he iwi uh, nui atu i a Ngāpuhi. Mm. Uh, e, ki a au, uh, i puta te whakatau a uh, John Key e, i ngā tau ki muri kaua, me kaua i hipa i te kotahi piriona tāra, ne? Ngā kerēme katoa! Oh, fiscal envelope. What? Um, and koinei ahau e whakaaro ana, uh, mēnā ka panoni i a rātou te tukanga, anei ngā iwi o te, te, te kerēme nui, mm. nē, e haere mai nei. Ai, Ua, i te mea, ai, e hia kē nei ngā hapū e kī ana. Ai, he iwi rātou. He mea moko kē te, te, te Tiriti o Waitangi e ngā rangatira o ngā hapū. Ai. Koirā te, te kaupapa i kōkirihia e te momo i a uh, Wira Gardiner mā. Ā, ko te fiscal envelope nei, ko te kī nei i, i, i te kāinga, ko te kōpaki muruhara e, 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 e kore oti. Ā, me tāku e kī nei, ā, ko ngā rangatira o Ngāpuhi, o ngā hapū o Ngāpuhi e hī ana, āe mārika, kotahi piriona mārika, ā, me tukua mai, ā, kia tīmata tātou ki te āta tūhonohono anō i runga i ngā tikara o te Tiriti o Waitangi. E, e, ka mutu, um, tahi piriona tāra, inflation is real, ne? Mm. Koia. Uh, you know, Anei tātou e kōrero ana inflation, ko wai te tangata, um, hea te take kāore, kāore e piki te rahi o te utu mō ngā kerēme, nē? Mēnā kei te piki te utu mō te, mō te pata me te parāoa, me piki anō te utu mō ngā kerēme. Koira te koi o tērā uh, relativity clause. Clause, ā, Ngāi Tahu me Tainui. Āe, 100 miriona tāra i whakawhiwhia ki a rātou i tēnei tau. Āe. Nā runga i tērā āhuatanga. Āe. Nō reira, kia kōkirihia e kōrua tā, tā Ngāpuhi. Tā tātou, tā tātou. Tā kōrua. Ā, ana, tuia atu ko tērā. Oh, ehara i te mea kei au. Um, kei te ora tonu te tangata nāna tēnā, tērā āhuatanga i tuitui ki roto i wā rāua um, kirimana. Ah. Kei Teams e noho ana. Me, me, me tiki tātou i ai. Me kimi tātou tērā tangata. Mm. Ahoi anō, me, me whakakōpani tātou i konei, um, me, te, me te whakaaro kei te haere tonu tēnei wānanga e hoa ma, ka hoki mai anō tātou ki tēnei. Hoi anō. Tākopuhia mai, tukua mai o koutou tukua mai o koutou whakaaro, tukua mai, tukua mai. Hoi anō mō tēnei wā, anei te wāhanga e kīia nei ko Something for the Reo People. Nō reira, he nui ngā hapa. Ā, hei wānanga mā tātou i tēnei wiki. Ā, actually, kao, ehara i te mea nui ngā hapa, e toru noa iho ngā whārangi i tēnei, tēnei wiki e hoa He nui tērā. Kua heke i te 17 whārangi. Ai, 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 ai. Nō reira, um, e tātou mā, ia mēnā kātahi anō koutou ka hono mai, ka piri mai, ia wiki, uh, ka āta wānanga mātou, otirā tātou, ā, i ā mātou hapa, ā, nō te hōtaka o tērā atu wiki. Ā, kia pai ai tā tātou whakawhanake i ō tātou anō reo, nē? Kia ora. Ā, nō reira, ko te hapa tuatahi tēnei, ā, nā wai ki taku mōhio, kia tiro tātou. Anei, ā, nāku tēnei. Ā, kua whakamanahia, ā, kia tukua, ā, kia tukuna anōtia whai muri mai i te 2 tau, nā, ā, ko, koinei te ture, nā Tīmoti me ētahi o ngā tangata wete reo, nē, me kaua rawa e hāngu i te anō. Āe, e, e hari ana au, kua whakaarahia mai e Ānaha tēnei hapa, i te mea kua roa au e tohe ana, kāre koe e whakahāngu i te anō. Engari, ehara i au te whakamāramatanga nā te aha i pēnā ai. Āe. Engari, i te mea, i kī a Tīmoti, kaua e whakahāngu i te anō, me tautoko e tātou. Kaua rawa e pērā anō. Well, see, ko te... Anei te mea, nē? Te tikanga, ā, e taea ana te whakahāngū i ngā mea mēnā e rua ngā hāngū, nē? Ā, tukuna katoatia, nē? Āe, āe, engari kaua ko te anō. Kaua, he aha ai? I te mea i kī a He Tīmoti. motuhake, kupu motuhake. Pene, pene anō i te mārika. I a au e whakarongo ana ki ētahi o waho e, e, e karawhiu ana i te kupu mārika nei, um, he, he, kua kōrerotia mārikahia mā, e mātou ngā, i te whakaaro, ū, ōku taringa rā hoki, ōku taringa rā hoki. Hoi anō, hoi anō. Hoi anō, ehara i te mea i āta whakamāramahia mai e Anaha te take, he hapa tēnei. Whakamāramatanga Ko te tērā, whakamārama. nā, nā Timoti te Nā kī. Timoti te kōrero. Āe, āe, nō reira, kia ora, kia ora te whānau. Āe, hapa tuarua. Hapa tuarua. Te āhua nei Anei. nāu anō hoki tēnei. Kao, kao, oh, oh, ai, ai. Nā Montel tēnei. Ai, Hey, I love oh, it. Koia. Oh, oh, e, i kī ia, makariri tonu te tinana, e rangi te tikanga, uh, you know, āhua, āhua, uh, uh, hea te kupu, lazy, āhua mangere tēnei, uh, e makariri tonu ana, kei te makariri tonu te tinana. A hoki ki te reo, uh, ki te, te, te microphone a Kahurangi, Montel, Anei, anei, anei. Morena. He aha? Morena. He aha? Anei a Montel. He, he ao Ai. whakaaro Montel? Mo te aha? Mo, mo aua hapa? Mo taua hapa? Ai, māngere noio, māngere noio. Nē? Tēnā koe. Ah, ia, ia, ia. Koira, koira te, koira te kōrero pārekareka i puta i a koe, Montel, ko te hoia. I, I runga i te hōtaka. Haramai tērā. Hoi anō, anei te hapa tuatoru, mea whakamutunga anō hoki. Um, nā, he, he nui tēnei. Nē? Ā, ka tū te whakataetae kapa haka o Tainui. Āe. Nā, te whakataetae, ā, erangi i puta i a koe tētahi atu ki taku mōhio, kei reira? Āe. Hoi anō! Um, hei whakarerekē ake i tēnei wāhanga o tātou. Um, kātahi anō ka mutu uh, te kapo i ngā pikitia mō te terenga hou o Kairākau. Mm. Nā, ā, i puta, ā, te tangata nei a Hoiea, ā, i tērā atu wiki, ki te āta kite pēhea te haere o tēnei hōtaka, ā, ko wai ngā tāngata, ērā tūāhuranga, nō reira anei te pūrongo a te tangata nei, a Montel kia mātakitaki tātou. Tēnā koutou e te whānau. Kei konei au, ki Mitai Village, kei muri ahau, ā, ko te whakaaturanga o Kairākau. Ko te pātai nui i tēnei rā, can I get a spot on this show? Ara mai, ara mai. Tēnā koutou, nā ko Rangirangi Tukunoa ahau, he uri tēnei nō Tauranga Moana, nō Taranaki anō, he peka anō ki roto i a Te Arawa. Mō tēnei terenga, for this series, I am a director. Kairākau is really about an opportunity to learn more about who we are and, our, and where we come from um, and the great deeds that our tipuna did. Haramai, haramai, haramai. Bro, ko wai koe i roto i tēnei whakaaturanga? Oh, ko au he um, stunt extra. Stunt, I can definitely take his place. Definitely. Tena koutou, a ko Ed Eramiha ahau, he uri tēnei nō Te Whare Tapu o Ngāpuhi, and I am playing Te Wera Hauraki, nō Taiāmai. Aye, that's who I'm playing um, in the series, in season 3. In terms of challenges, if there are any for you thus far, what are those challenges? Um, te mita o te reo o Ngāpuhi. Sharing our mita, sharing our, how we speak up home, that has to be the most challengingest uh, part for me at the moment. Action, they're wrong. Holy, bro, aku taringa, bro. Um, we're not too sure when this goes to air yet, but usually probably towards the end of the year, I would say, um, uh, if everything runs smooth. So have a yeah. look out, fun. Have a look out. I've got the superheroes right here. If you don't know, you, you, if you know, you know this one is not just director. He ao kapakaha, ao whakaari, uh, ngā mea katoa, producer, director, actor, performing artist, weaponry exponent. Oh, Kāti, kāti. Come on. Nō reira, hei whakakapi i tēnei kaupapa e hoa mā, ko te pātai nui, bro, why we came, Kua roa a Kereama Marae e hiahia nei te tū hei kaiwhakaari, what's the chances of me getting a role on this bro? Um, how do you look in a model, my bro? Well, obviously. Not like that. Not like that. But it's, it's not about it's not about the body. It's about the skills, bro. It's about the skills, bro. Boom! Ā, he pai tērā e mihi ana ā, ki a koutou, ā, te kamupene o Velvet Stone Media, Lara mā, otirā Steambox e, e kōkiri nei tēnei kaupapa, ā, ki a te, te tangata rā, Eds Eremiha! Ū, 12 back. Ui. 12 back. Hoi anō. Āhua pai. Māna ka aha. Mōhio koe ko ia Te Wera Hauraki? Āe, ka kōhuru tonu au i a ia. Ahakoa he abs ōna. No, e Rangi, mōhio koe ko wai te, te, te wera hauraki Oh, rā? ko te wera hauraki nāna i wera ai te waka Te Arawa. Ne? Ai. Kao. Ai. Kereama. Kao. Ai. Kao, ko um, Raumati tērā. Oh, Raumati. Ko Raumati tērā. Engari he hononga kei roto i te... Uh, te wera hauraki e hea whakapapa a ranga kei muri mai i He tērā. hononga ki a Mokoia. Ai, ai, tika, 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 tika. Hoi anō, e pai tēnei. Um, ko, e, e, tino mihi ana uh, ki, a, ki, a, ki a koutou, uh, e kōkiri nei, i roto i te makariri anō. Ah, ki kia ora, te Tūmatawhero. Ai, e, He ō ki a ia. He ō? Ai. Ok, tēnā koe, tēnā koe. Hoi anō, Pīrangi ana kei te, uh, e whakaeke ana, mimitia ana te wā ki a tātou. Nā te mea kei konei koe, a uh, Rāniera, mm. uh, i tērā wiki uh, i wānanga mātou uh, mō te whakatūnga mai uh, o Tīpene, uh, otirā ngā kura uh, noho, he aha te boarding school? I roto, Noho oh, ki te reo Māori. Ai. Ngā, ngā kura noho hōpuni, ne? Kura hāhi. Ngā kura, ngā kura hāhi. Nā, nā te mea kua, kua he, he raukura koe nō King's College. Mm. Whangarei Boys anō hoki, mm. haere koe ki reira, boarding i, i reira i no. taua wara? No. Uh, hoi anō, uh, he, he boarding school tērā. Uh, he ao whakaaro, me tū anō ēnei kura, he, he, pēhea o tō mahana, tō makariri raini ki ērā whakaaro? Uh, ehara i te mea e makariri ana wōku whakaaro ki tēnei kaupapa, um, hoi anō, me whai wāhi tonu mai, uh, engari me, me whakaaro tonu rā tātou ki te āpōpōtanga o te kura kaupapa Māori. Uh, i te wā i a Tīp, e, e, i te wā e hau ana te rongo o Tīpene, horekau o tātou kura kaupapa Māori, nā, kua whakatūria ngā kura kaupapa Māori i āianei nā, me, me āta whakaaro tātou, me whakatakoto i te rautaki e whai hua ai ngā taha e rua o te taiapa. Kua i mate tātou ki te haukoti i tētahi kia ora mai anō tētahi. Um, yeah, nō reira, me, me, me āta whakaaro ngā mea e, e whakatū ana i ngā kura nei. Ka mutu, uh, taku mihi ki a Tīpene, i te mea i te katinga o Tīpene, uh, i haere te, te wāreti mōmona o Kīngi Kāreti ki roto i tērā kura, ka tīkina mai tokorima ngā tama uh, i Tīpene, te tau whai muri mai ka wikitoria King's College i te Auckland 1A Rugby uh, i te pai o te First 15 o Tīpene i taua tau rā. Nō reira, uh, ka mihi ake rā Kīngi Kāreti ki a Tīpene, uh, yeah, nō reira, mehemea ka tū anō, nā, Ā, nā, me, me turaki ki raro kia, kia whai hua mai anō ai a Kīngi Kāreti ā, i, i, i a Tīpene. Hoi anō ēnei kōrero. He aha ngā PMs kua tae ki a koe i roto i ngā, i roto i te wiki nei, e Well, hoa? ehara i te mea he rahi ngā tāngata i whakapā mai i te mea ko au te referee i tērā wiki. Mm. Tae mai ētahi I āhua DMs ki noho au. taiapa kē au, i pēhea ō DMs? Ah, ki ētahi i te pīrangi rātou kia ā, kōrero mō ngā pai o, o, o aua kura, mm. nē? Ah, Tēnā koe. Nē, erangi ki a au, kua tae ki te wā e, kia whakatū kura anō. Nē? Erangi, e hoa, titiro ki a Ngāti Rongomai, te kura a, a, O, um, o Tukima. Ai. O Tukima. O Hiko, ai. E hoa, ngā pōraruraru, he uaua te whakatū kura, nē? Ka mate te tangata i te whakatū, ā, i tōna anō kura. Nē, nō reira, ko wai te Māori ka, ka pīrangi ki te mahi i tērā? Ā, he uaua, erangi ki a au, me pērā. I te mea, inā rā hoki, ā, i kī mai te, te Māori nei, kāore pea ia i pīrangi, hoi anō, ā, māku ia e panga ki raro i te pahi. Ā, kua kapi ētahi, te, te rēhita o, o tō kura, nē? Hoani Waititi, kua rēhi, kua, kua kapi te, te rēhita. Āe, kite au i tētahi pōhi i te paeāhua inanahira mō ngā tau tuatahi e uru atu ana ki Hoani Waititi a te tau 2026, kua 95 paehēneti, kua, kua oti kē i a rātou te, te whakakīkī i ērā tūranga. E rima paehēneti noa iho e toe ana ki ngā tau tuatahi a te rua tau e tū mai nei. Āe, mō te tau 2026, nā, māku ki a koe, bro, kāore e, pe, um, Kāore e tino rerekē a Te Koutu, a Ruamatai i konei i Rotorua nei, otirā ngā kura kaupapa huri noa i te motu. Nō reira, kotahi anake te rongoā, me kaha ake tā tātou whakatū kura hou. Āe. Ā, ko tae pea te wā kia whakangaoa e ia iwi. I te mea e hia piriona tāra te uara o te ohanga Māori i tēnei wā nei, kua tae te wā mā tātou anō tātou e kuhu. Kaua tātou e whakawhirinaki ki te kāwanatanga, kia pai ai tā tātou waihanga i ngā tohu me ngā tiwhikete, me ngā marautanga e hiahiatia ana e tātou. Āe, mā, mā, mā tātou anō e, e, e whakatū, erangi mā te kāwana tonu e Māna utu. tonu e tuku mai te pūtea, engari e, e hia kē nei ngā kura huri i te ao kei te utua e ngā oligarchs o Rūhia, e te hunga whai rawa i te mea kei, he, he mana motuhake tērā. Āe. Kāre i te noho i raro i te panekoti o te kāwanatanga. Kei te pirangi ahau a te wiki e tū mai nei pea, te wiki whai muri mai ki te mōhio he aha te huarahi, ā, me pēhea e whakatū kura ai mātou, tātou, nē, ā, i te mea whakapae ana ehara i te huarahi māmā. Ko koe kei te mōhio? Tīmata taku rangahau, āe. Āe, nē? Āe, āe, whakatūhia mai. I whakatū tātou katoa i ō tātou ake kura i te wā o te lockdown. Āe, tika. Nē? Nā tātou anō, ā tātou tamariki i ako. Āe, nō reira, Nō reira, koirā. ara, he tauira kei reira. Āe, um, āe, me, me, āe, tika tāu ā, āna whānga, ā, mēnā he māmā te whakatū kura, we'd all be doing it. Mm. Āe, tika, he tika tērā. Pono, Hoi anō, pono. hei, mimiti ana te wā, he aha kei mua i te aroaro, ā, māu, my bro? E hoki ana ki te pūāhurutanga o te karere, hei te Mane ka puta mai, ka whakaingoatia mai ngā tāngata waimarie ka whakawhiwhia ki ngā tohu o te Kīngi, Kīngi Tiare, hei te Mane tērā. Nō reira, e haere atu ana au ki te kōrero ki ētahi ka waimarie a tērā wiki. Ooh, okay. Kerama? Hei te Paraire au hae, māua ko taku makau haere ai ki te mātaki i a Hamilton. Tautoko i a, i a Matu. I a Matu. Otirā, ai. Tērā kaupapa, nui ngā kōrero pai, ā, kua rangona e au mō te, mō tērā o ngā whakaari. Ai. Um, engari, ā, me mihi au ki taku māmā, tana rā whānau i tērā wiki. E. Engari, koirā tā mātou kaupapa nui i ngā rangi okioki nei, he whakanui i a ia, ā, he surprise birthday, he, he rā whānau muna. Pōhēhē au kua taka te, taka pea te kapa, karekau. Tino ohorere rawa atu ia. Nō reira, i, ai, i, i rawe. Tino I rawe. pai. Hei, e tautoko ana au i, i ō mihi ki tō māmā, ko te rā whānau o taku māmā inanahi. Nō reira, mihi ana ki a koe māmā. Um, nā, uh, e haere atu ana mātou ki, ki roto uh, Murihiku, uh, ki Awarua, uh, uh, Popo, uh, e tāngia ana tana moko kauae e taku tuahine. E taku tuahine, koia tērā ko te moko kauae tuatahi, nō reira ko te, ko te tamāhine tēnei e tā ana i te moko kauae o tana māmā. Pai. Rangatira. Rawe. Pai, nō reira. Pai kairangi. Me, me āta whakarite i te puku. Ā, pai mēnā i tari mai koe ētahi atu pākete mō te kāwha, pai ai taku hariki reira hoi. Mataora, Chief? Ā, tōna wā kau e taku tuahine. Oi tēnei wāhine, me, me, me whai kiri parakatihi ia i te tuatahi. Ko koe. Ka. Ko koe hei, hei parakatihi māna. Tana tāne. Uh, hoi anō e mihi ana ki a koutou e, e, e ngā iwi, tēnā koutou uh, i ā koutou tākupu, tēnā koutou i ō koutou whakaaro, Tēnā tuarihia te hōtaka nei ki ō koutou paerewa pāpori e pai ai te putaputa o ēnei kōrero ki te whai ao ki te ao mārama. Tēnā koe Rāniera, e whakamahana nei i te tūru o Anipiki, otirā, tēnā, tēnā tātou. Kia ora. Nō reira e ngā iwi, tēnā koutou, tēnā tātou. Ā te wā! Thank you.